Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, Sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi, klukkan orðin korter í 11 og við erum ennþá með tvo viðmælendur á línunni en á þessu sinni það hann Árni Leó Þórðarson, besti liðstjóri í sögu Selfoss knattspyrnuklúbbsins, hann kominn á línuna og Tottenham aðdáandi, gott að blessa á sæll hefðingi. Blessa, gestur, hvað segirðu? Bara fínt, þetta ekki bara fínasta kynning á þér? Jú. Já, held ég nú, hvernig hefurðu það? Bara ljómandi gott. Já, Tottenham þeir eru ekki í Evrópusæti eins og staðinir í dag? Já, við kannski, Evrópudildinni kannski. Já. En við viljum fara í meistaradildina. Mm. Og þeir eru búin að jafna Liverpool á stigum? Já, nú telur 5-0 leikurinn minna en áður. Þannig að nú geturðu hérna látið þessa Liverpool menn hætta að rífa kjaftið því? Já, við, þetta verður bara átt að þetta eru svo mörg jöflið og margir leikir eftir og þannig að þetta lítið betur út núna en gerði á tímabili. Já. En svona, varstu orðin svolítið svartsýn núna í haust? Já, það var allan að sko, Vía Bóas var ekki alveg að höndla þetta og því miður og kannski of mikið að nýjum mönnum og hann var ekki að finna réttu blönduna. Já. Það var ekki bara vanta alvöru liðstjóra? Jú, ég held ég eigi nú gamla umsókn á vætarlegin síðan ég heimsóttið á tíma en ég hef ekki verið svarað Nei, og ekki fengið svar við því Nei, en það var allan kannski léttar yfir sem ég hef verið á bekknum Já, nákvæmlega, fylgist þú ekki alltaf með liðstjórunum hérna í ensku deildinni? Nei, ég held ekki þetta út að fullvinna á þeim og ég hef nú, ekki á sömu launum á þeir sko Já En hvernig svona hefur þið fundist enska deildin annars búin að vera? Hún auðvitað bara alveg frábælega skemmtileg og þetta lang skemmtilegasta deild til að horfa og bara það svo, það allir leikir jafnir og það stríði í hverjum einasta leik og það ekkert fyrirfram í þessu. Nei, þannig að það ekki tætt að spá fyrir svona topparáttunni? Nei, ég held að samt að Manchester City eða Chelsea svona og endanum annarkvort þeirra liða að vera meistari en Arsenal að spila glimrandi vel og þeir eru að skila að vera á toppnum eins og staðan eru með hvernig þeirra eru bara búin að spila vel Er ekki erfitt að segja þetta sem Tottenhamur? Jú, en ég bara horfi raunsætt að hópa alltaf sko. Já Arsenal spilar oft skemmtilegast að hópa alltaf Já Þú mútu alveg segja að kjartan er björs að ég hef sagt þetta. Já, ég skila því til hans. En nú var náttúrulega bikarinn helgin og það var náttúrulega dregið áframhaldandi. Það verður nú ekki leiðileg leikir. Nei, þetta, ég held að liðin sem klára þessa leiki, það verður úrslita leikurinn nema þau dregið saman í áfram. En ég, þetta verður stórkostlega skemmtun fyrir... þá sem halda með þessum liðum og að fá svona leiki en það hefur verið skemmtilega ef þetta hefur verið undanúrslita leikir en svona er þegar dregið er Já, það er ekki hægt að velja Nei. En það er allan að ekki auðveldur leikur framundan þarna á miðvikudaginn hjá ykkur Já, það verður að leikur sem við þurfum þrjú stig og til að við ætlum að vera í þessari barátta meistaralið þá verðum við að fara að vinna þessi stóru lið og oft hefur Tottenham verið svona allan að seintu 2-3 árin þá hefur við verið ná mjög góðum úrslitum í þessum leikum sérstaklega að væta leikum og ég hugsa að það verið vona að það verið áfram allt af því á miðvikudag en við erum að fara að spila við alveg gríðarlega stert lið Já En svona eins og með Gylfa Sigurðsson í Tottenham liðinu, já finnst þér að vera búin að fá að spila nú stórt hlutverk í liðinu? Já, svona, ef maður horfir bara raunsætt á þetta, held ég svo við Íslendingar sem að gera ómiklar kröfur á hann, hann að spila í rosa stóru lið og það að spurning hvort hann sé ekki, og okkur Íslendingar finnast hann rosalega góður að hvort hann sé ekki númar og lítill fyrir Tottenham. Já, það er bara að koma hann við Liverpool þá eða ekki?
Jó, hann er kannski sann, hann er kannski ekki alveg fengið líka kannski að spila sína stöðu en við erum allan að funda þannig sem leikum ekki vera standa sér nægilega vel Nei En ég þarf nú að spyrja þið úti nú alvöru Já, knattspyrnumót að fara fram á Selfossi næstu helgi? Já. Guðjónsmótið? Þetta þetta alveg frábært framtak hjá knattspyrnudeildinni og Sævari vini minni Gísla, Gísla sem ég takk honum alveg að haldi utanum þetta og þetta fjórða ára sem þetta haldið og þetta stórkostlegu dagur sem við höldum minningu okkar frábæra félag á lofti og þannig hver einasti maður með brós á vör og enda Guðjóns og það enginn sem þjóða sig aðeins tekið á með að leika standa, þá allir vinar til leik og þannig var Guði okkar og þetta bara frábært dagur og ég íþróttahúsið í þarna við Fjölbraut það þétt sitið allan daginn Já og það keft þarna í fjórum riðlum og hvað þetta eiginlega mörg lið? Þetta 20 lið. Já. Við byrjum klukkan 9 morguninn og úrslit eru mótinu líka klukkan 6. Já. Og ja, þorir þú eitthvað að segja hvað lið verður best þarna? Já, það er þetta komið press á Myrru, þeir eru þetta eiga möguleika að vinna þetta í þriðja sinn heldur eða þeir eldast en þarna eru mörg frambærilega lið og svona en ég vill að þarna Mér finnst það léttleikinn að ráða fyrir á þessum tegi, sko, úrslitinn skipta ekki öllu máli, sko. Þá eigum við aðalega saman að þú gleðir það. Já, en svona, já, þú hefur náttúrulega tekið þátt á þessum móti og hvaða liði verður í ár? Ég í liði hans pappa, Þóttgjá á trésmiði. Við stillum alveg fram gríðarlega sterku liði þetta árið og svona Svona til að upplýsa sem minnst þá myndi að vera veðbankar þá myndi eða þegar við sjáum mannskapi sem ég kem með hérna á laugardaginn þá þetta líf sem verður þarf að fylgjast með allan laugardaginn sko Já, og ykkar riðil hefst 12-20 þannig að fyrir áhuga saman að fylgjast með þýliði þá var það 12-20 og það má geta þess að í liði þótti á eru tveir einstaklingar sem voru valdir eftir textustu leikmanninir í fyrra og þeir hafa ekkert gert annað en að bættu þessi hæfileikum Já, það eru búin strangar æfingar kannski frá síðasta móti bara Já, við höfum æft alveg þessir einstaklingar hafa æft alveg gríðarlega vel og mikið og ekki stoppað á æfingarvellinu Nei, nákvæmlega En þetta mót fer allt fram í yfir þetta árið og þetta svona já, stutt og laggóði leikir þannig að, og það verður bara action allan tíman Já, eins og ég segi, þetta þeir sem hafa eiginlega að spila því miður höfum við undan á þetta að vera með eitt riðil í Sólvallaskóla og hann hefur vel verið svona alltaf í skugganum af henni, það gríðarlega stemming þarna í yðu. Mm-hmm. Mikið stemming og það fullt á pöllunum og stuðnismenn hvetja sitt lið og þetta svona léttleikinn og við erum að halda upp í minningu alveg frábærs félaga okkar sem við sársögnum og þá þetta besta meðalið við sorginni það að heiðra Já, kannski, já, hérna, já, fyrir þá hlustundur sem ekki vita hvað Guðjónsmóti, þetta til minninga Guðjónsægi Sigurjónssonar og hérna, hann var alltaf við knattspyrnudeildina Já, hann var kannski ekki, hann var ekki fronturinn en hann var svona maðurinn bak við tjöldin og hann var neila svona dýrmætt þessa starfið og svona óeigingar starf allt í það sem hann lagði félag alltaf í fyrsta sæti og var svona sannu stuðnismaður, hann mætti á alla leiki sama hvernig gekk og hann hafði alltaf trú á ákveðinu verkefni að sjálfbóðsliði færi bjúrúðslið og það tókst Já. 2009 og sem var frábært ár og Þannig að það sem hann hefur verið að segja á sínum tíma það hefur kannski aðrir bara svona já, hefur ekki reyna að vera raunsæðir Já, það hefur svona já, ég segi það við hefum svona náðum þessu 2009 og það kemur að ég að Selfossliði
festist í úrvalið þetta tekur tíma og við erum með, þurfum bara sína sér þóli með því sko. En svo alvöru boltaball kvöldið eða ekki? Jú, ég skora á alla mæta og þar verður dansað af þér rassin eins og einhverju segja. Já. Við skora á alla bæði að mæti í þau og taka það til þessum degi og fjölmenn að sviðu og á í hvítósum kvöldið. Og nú já það náttúrulega strangar ekkur, þú getur ekkert mætt bara með, já, heila meistraflokk úr Pepsi-deildinni þarna? Nei, það við erum eins og þorki á, við erum menn sem og konur sem hafa bankað á landslutirnar, en náðu ekki alla leið kannski fyrir meistraflokk, en þetta eru menn og konur sem hafa þvílíka hæfileika, það verður gaman að fylgja með þessu liði þó ég segi sjálfur frá. Já, auðvitað. En já, það sem þöggi á og þeir eru sigurstranglegast í siguru. Já, ég vissi ekki alveg hluta sem maður á alltaf að hafa trú á sínu liði og við spilum til sigur sem til annað kemur í ljós. Já, nákvæmlega. En svona, já, rétt í lokin, já, hvar verða Tottenham í lokleiktiðar í vor? Já, ég kan segja að við verum allan að prófa Liverpool. Já. Kast einni bombu svona, vona að einhverju Liverpool mann sé að heyra þetta. Já, en svo hérna öðru, já við vorum með hérna liðsfélaginn í spjalli hérna á hann Sigur Eyberg Guðlauson. Hvar heldurðu, í hvað liði heldurðu hann endi í sumar? Ég bara náði ekki spjallinu, þannig að þú kannski segja mér eitthvað svona áður í... Já, hann vildi ekki segja okkur. Nei, ég held hann sé bara Sigur Eybergur frábær drengur, þannig að ég segi það félag sem nærina leikmann að fá bæði skemmtilega karakter og líka góðan fótboltamann, þannig að ég óska Sigur Eyberg vini mínu bara góð slengið sem sumar. Já, nákvæmlega. En hvernig er svona hópurinn á Selfossi, er ekki fullt af ungu strákum að fara að spreita sér núna? Jú, þeir eru að fá svona starra hlutverk, við eigum gríðarlega marga góð og efnilega stráka, þeir Svona eru mis langt komnir í þroskastíginu á fótboltavöllinu. Þannig að þeir fá starra hlutverk í næsta sumar og ég hef verið að fylgjast með þessu leikir sem við höfum verið að spila í fótbolti.net og þeir eru að standa sig gríðalega vel og sumar er lofa bara góðu. Sko. Já, það er gott. Og þú verður hérna á hliðalínunni eða ekki? Jú, ég verður hérna á meðan Gunni vill hafa með hana. Já, hún ekki ennþá að pyrra hann nógu mikið? Nei, ég suða mikið að fá að vera á æfingum til að auka gæðin. Já. En það er enginn, hann segir alltaf að við séu svo hættulegu leikmaður og alltaf stutt í leik, þannig að hann vill ekki sjá maður á æfingu. Nei. En hérna, eru til margir tóttunarmenn hérna á Suðurlandinu? Já, við erum rosalega margir. Já. Ég man eftir í 1982 þegar var stoppfundur í Ínkól, hennu sáluga þá var þetta heldur menn bæjarins Já Sitti Bárðar og fleiri góði menn Og þú hefur farið á leikið það ekki? Jú, ég er búin að fara 6 eða 7 sinnum að væta allein Já, og hver svona eftirminnilegasti leikurinn? Það var eiginlega þegar ég fór 2007 þegar að þá lengti í því þegar að ég var vitnað þegar Martin Jól var rekin Já Það var rosalega þrungin stemming og vært allein við sáum Evrópuleik á 50 degi það var seinti leikur sem hann stjórnaði svo spiluðu við Blackburn á sunnudeginu við vorum viðstættir og við vorum á þannig stað í stúkunni að við sáum Ramos sem tók svo við liðinu við sátum ekki svo langt frá honum sko þannig að það var rosalega mögnu stemming Já En það er alltaf gaman að koma að væta allin þetta er heimilislegu völlur og í staldi skuggalegu hverfi í London en þetta er mjög vinalegu klúppur og alltaf gaman Já Árni Leó, það er kærlega fyrir að gefa okkur tíma og við sjáumst næstu helgi þar sem að þú ert að sýna þetta ekki alvöru fótboltatakta og ert að sanna þarna af hverju Gunni á að hleypa þér á æfingum Já, ég ætla að
vona Gunni fylgist með þannig að hann sjáu og ég sé verið bara að spanna æfa með selbóðsliðinu strax á mánudaginn. Já, það bara engin spurning. Árni Leó Þórðarson, þakka kælaði fyrir og gangi þér vel. Takk fyrir. Og blessaður. Já, eins og hann kom inn á þá þetta íþróttahúsi yður næstu helgi. Hefst klukkan 9 og náttúrulega endar daginn eftir ef að menn bara fara alla leið og fara líka á boltaballið. Og það verður haldið í kvítahúsinu hérna á Selfossi. Boltabandið. En farið ekki langt, við ætlum að taka eitt viðmælandi viðbót. Það Joey Drummer úr Keflavík. Við ætlum að tala eins og körfubolta og fleira til og hvað að frétta þarna á Suðurnesjunum. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.